Ang kalaso-kalasoan, nampak den angek-angek den lah. Baa lo kok ka angek-angek ko? Baa den ndak ka angek lah. Kau lah lamo boleh den. Sudah tu den tanyo bilo ka manikah, kau jawek, nyak ni, nyak ni alasan kau. Alasan mak kau tu dak buliah jo den. Iyo sih, dak buliah doh. Uda tu urang karajo lai doh. Tu den kok dak karajo nah, den harato den banyak di kau, ado nan kau capek. Iyo ka baco bana lo harato uda tu. Dak nyarengek-nyarengek kau, den serius den, umua den lah batambah yo. Tu kecek uda lah, umua den dak lo ka batambah doh uda. Alah, mau sadar kau, manga lah kau dak raso ande kau untuak, apo? Untuak mampacapek ari nikah awak. Iyo tu, baa cek den ka mandasak uda. Aden. Kiro den ka malawan ande den uda doh, gara-gara uda. Ah, kini kau. Gara-gara kau, kau lah. Den ado mil kau malawan ka ande kau doh, tapi den tolong kau pikia lah saketek. Kok jaleh lo ndak ka buliah den ande kau, ah. Tahu kau ado lo nan lain nampak dek kau. Jan den kau gaduang-gaduang. Ndak ado. Eh, cek kau. Ndak ado mangaduang uda, uda sayang ka uda lah tantu uda. Sayang-sayang cek kau, kau lai den bao ka nyak ni namuah kau. Cubo ka mananyo itu. Sakande kau dak amuah kau doh. Dak kau tenggang kan dak tanyo uda tu. Yo kau tanyo itu sajo, ama kau dak ado kau dasak dah batanyo-tanyo sampai jak kacik SD pandai batanyo nah. Tu bana uda lai. Dak bana, dak bancak di kau. Tu den manuruik uda sabananyo. Manuruik uda den suruah dek kau. Pai lah dek uda manuruik ama ande den ka rumah dak den lah. Tapi den suruah pai. Ande kau ngareh-ngareh, se lain den bahas, lain lah nan jawek. Iyo lah, elok lah uda ngecek jo ande den kau. Dah ngecek kau dah barang kelek lo ka nyo, nyo urang empat kau dah. Jan banyak gaya kan, eh. Apo ado uda lai? Di mana cak kau? Tantu dek uda lai tu. Amak kau nangih, nangih, kau kan minta maaf, sudah tu kau tajadi lo dia. Kalau mak di kau. Tu sia nan ma-WA kau tu? Ndak tahu den tu sia nan ma-WA, ma tantu den. Ado yakin aku ado laki lain, aku periksa mak kau ndak manarimo den. Aku dah udah cari lah di HP. Samo perangai kau jo mak kau, ah. Ah, udah cari lah, dah nampak. Ndak, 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 cukup HP kau lah. Lah, mati nah. Berarti dah kau siko, dah berarti dah.